Mapambana 1994 akaluza 1999 akaluza tipanga react mene zimachitika kumbuyo nthawi imene Peter Mutharika anali president, koma kwambiri tipanga focus kwambiri tipanga react mene the so called activists mene amapangira zinthu nthawi imene pamene Peter Mutharika anali president o DPP so inalinso mboma. Andiso tikhaso tikuzifunsa kodi ma-activists amene timakhala nawo kuno ku Malawi kuno kodi amakhala ma-activists amene akufunira zabwino kwa Malawi omwe amangofuna kuti zawo iwowo ndi amene ziziyenda. Funso imene tifuna titani tiyankhe ndiye ngati muli ndi ganizo lina lake mukhoza mapanga comment kuti mukumbukire kumbuyo kuja nthawi ya achina Bingu zabwera aka amayi zabwera achina Peter. You remember kuti ali ma-activists ambiri amene amabwera ndithu and zikachitika kena kumangopeza tatani apanga angosowa ukati ufufuze upeza ta uyu ampasa udindo uyu kandi ujeni wapita ku embassy uyu walowa mboma ampasa ka director mwakuti uyu apo yayi munampasa contract china amangosowa ndi amabwera nthawi imene akuona kuti panopa mwina anthu khangati sakusanga ndi amabwera ndi mphamvu khangati ali mbali ya anthu kumafotokoza zambiri zoyipa zokhuzana ndi boma nthawi imeneyo. Koma boma likangusintha boma limene alowalija then limampanga kuti ampanga kali sport munthu uja kansogolera anali ameneko ndiye olasogolera ngapo then opeza tatenga kuti aya iwe kapita kuyani pita ku embassy iwe ukhale minister mwakuti kena akupeza kuti kana ngati anali kubungwe or activism yawo yatani yazizira zimakachitika zinthu zoyipa upeza tawo panga comment Amalawi dekhani kaye mwakuti koma ayiwalo nthawi imeneyo anali ma-active nthawi imeneyo anali pamoto amatuma Amalawi kuti azipanga zinthu ndefunso mazifunso kodi amapanga zimenezo kuti athandize Amalawi omwe kuti azithandize okha kuti ife tikhale kumbuyo kwawo kuti waoneke ngati mtsogoleri ndi akaonedwa ndi anthu azipani nthawi ikafika amapasa reward sopano kuti ayiwe tati takhala apa unatithandiza nthawi ija. Zimene zakhala zikuchitika kumbuyo kunali ma-activists ambiri kwambiri amene amapinga kupeza kuti boma ichitika ngolowa akangopezana zakupeza tatani azizira. Ndeno mafunso amene tizikhala nawo kuti ma-activists amene timakhala nawo kuno ku Malawi kuti amapanga kuti athandize ifeyo olomwina nawo samafuna kuzithandiza. Inde sindikukana kuti nawonso ali ndi life yawo kuti ujeni life yawo kuti atukule moyo wawo ndi zinthu imenepo sitikukana yayo. Koma ngati munthu wabwera poyera wakhala actives ndoti kumenyera ubwino wa Malawi ufulu wa Malawi kuti akhale pabwino. Koma zinthu zikasintha akawapasa kena koma umaza sinthaso ndoti pamene voice lake ndiwe ngati mtumiki wa bosa ndoti umangoonesa ngati ndi mkwiyo koma umangofuna kuti uoneke ngati ndiwe mtsogoleri kuti aoneke kuti uyu ndani mtsogoleri mwakuti ndi ndala akakuona kupasa udindo kenako wapanga wasintha ulamuna kutumiza kuna kaya kena mapanga ma comment aya boma ali mwakuti kuyenda bwinobwino ndeno lero ningofuna chabe tipange react kumbusane mene zinalili chama 2019 mene zinali nthawi imeneyo amene anali amasogolera ngati HRDC or activism nthawi imeneyo anali voko kwambiri. Ndeti kumbuke zimene amapanga nthawi imeneyo eniso tipangeso kumpeya boma latose litalowa mboma kwa ndi ziyani zimene zinachitika ndede ndidzifunse mafunso tokha kuti munthu amene amatimenyera ife ufulu ola amazimenyera yekha ufulu wake ndi mafunso amene tizikhala nanu kumaziyankha. Ndeti ngokumbusana chabe mene unali kumbuyo kuja tsopano kuti zuwa noti tizikumbuka amene tikuchokera ndeti ngomvera kaye.
miliyoni tikuifuna ibwere kwa Malawi munapasana kuna kwacha tikuti ibwere kwa Malawi amene anachulidwa bankani imeneyi amangidwe. Chachiwiri mafuta okwanira 4.2 million liters abedwa kwesikomu. Mafuta yatu tukuwafuna tukudada kuti asogoleri amene aene akusogorea huku akutani paka na lero mafuta sana tuuze kuti alikuti. Chachitatu tikuti mabungwe amene aene ulamuliro wa demokrasi Malawi muno tikufuna kuti akale independent. Mabungwe ngati awa ACP, MRA, police, makra, NGO board, ndiye na mene tukwatiwa. Hang on a minute, imani pomwepo. Mkuti mabungwe amene mwatchulawo mwanena MRA, mwanena polisi, makira ndi mabungwe ena amene mkwaziwa. Nthawi imene yoyo mapanga faili kuti mabungwe amene wo abomawo akhale independent. Koma ngati sindikulakwisa ukhala ngati atosa alliance atalowa mboma inu anakusankhani kukhalanso minister, munali minister, which means munali mbali ya boma imeneyo. Ndiye panopa tizifunse mafunso sopano. Kodi panopa police ili independent? Nanga MRA, is it independent? Nanga makra, is it independent? Koma mkumbukire kuti nthawi imene muli mamenyera ufulu nthawi ija mafuna kuti mabungwe amene wakhale independent. Koma iniyo munali mboma momwemo, muli mboma momwemo panopa nthawi yatonse inoyo. Kodi munakwanisa kuti mabungwe amene wakhale independent? Ndizotheka kuti angakhale independent mabungwe amenewo olo nthawi imeneyo mangonena kuti bora tingonena basi. Muziyankhe nokha ndithu. Tikufuna mabungwe amenewa akhale independent ni mabungwe a Malawi. Tunena kuti tinamva kuti kuplanta kunakulidwa nyumba ndi 65 million kwacha. Ndalama iyi inatengedwa ku 145 million kwacha. Tikuti ndalama iyi ibwerere kwa Malawi. Ndipo nyumba imene yame ya kuplanta ibwerere kwa Malawi. Tukunena kuti tinadabwa kuti tukumukira kashiketi kuti anthu ape ndrama mwankani ifimisi ija anaibera kumata apa ndalama tauja akashiketi nepanopa anagura ifimisi anyuwani akufuna kugura anyuwani ndati kuva kuti pogura ifimisiyo para wakatangale tikuti muyambireso zimenezo musiye tiyambe mwani wantu kufuna ifimisi yaku ime ikunenaso kuti ikakha nkhani yakatangale ndi angonagona ndithu ndere kati tifuse inu amene mukuyankhulani panopa inde munali nduna koma ndikuziwa kuti muli pena pake anakupasana udindo pena pake. Aishoti boma mwatonse mulibeso katangale olokusabuza zimene zochitika fwa mkumbukire imene munalili voko nthawi imene fwa munali ndi voko yamphamvuliki panopa mulizi chachitika ndi chani kwenikweni fwa kunena chilungamo ku Malawi kuno kulibepo boma limene sinakhale popanda katangale linalilonse limakhala ndi katangale koma ena amakhala sowesi. Andikuziwa kuti panopa katangale akuchitikaso kwambiri koma kusiyana kwako nkakuti boma latonseli linachenjera linasekaseka makamu ambiri apaki panali chete kazibusa kandi ndani onse amene amenyera ufulu ka HRDC panopa ali chete. Why? Anthu onse amene anali mbali yawo nthawi ija 2019 to 2018 to 2019 anawapasapasa maudindo ena ali ku embassy awo anali minister
anachosa mphamvu. Nde mudufuna muduza kuti panopa katangale sauchitika mbomamu. Corruption zingane tizikambira nazo pano kuba kwa nyanya tikufuna oza amene naba nawo ndalama za boma ameneyo lamulo ligwire ntchito. Teparingani inayi ndikufuna timvesesane tikamanena izi sitikudana ndi wina aliyense iyayi oro a president yathu timakonda kwambiri chifukwa chimene tiwauza kuti zinthu zisinte. Nde anapereka appointment ya ma inspector generals awiri, ma deputy inspector general awiri. Zimenezi abale muri kusogoro msamaona nga tikudana kapena hayi. Tinaona kuti sana kulise lamulo. Amene amaena kusangidwa ndi Police Service Commission sisi nateke. Nati kunga pempa kuti kazilongosolani zintuzi. Sitikutana ndi anthu amenewo. Nati tafika pano tukunena kuti anthu ana mboma analowa ndale kumakayima nawo ku convention kumasakidwa mzipani mpando wa zipani. Mwana kuti anthu amboma analowa ndale. Panopa alipo wina amene tinganene kuti ndi wamboma kwa mwina sali pandale. Zimene zonse sizikuchitika masiku ano fa nthawi imene ija mnali voko kwambiri kumanena kuti anthu amboma ena analowa ndale. Nde panopa tinganene kuti sizikuchitika panopa kuti amboma ena akuluakulu sali mundale lomwina aumapanga mwakabisira kuti simukuziwa koma inuyo muli momwemo mine muzokombola kuti inunso muli momwemo. Tukunena kuti zimenezo nzora kuika muntu civil servant saina kukala active in politics amene analowa ndale achosedwe ntchito pompano. Dati tachoka hapa zintuzi tikuti ndizambiri ndeni kufuna ndi marisise motere anthu sangakale kopanda moyo wabwino. Chuma chasakasididwa chizikuenda bwino asakaza chuma chimene chikanathandiza Malawi. Tikupemba kuti ma programs amene muzipanga mukanisira Malawi azipite ku health, unemployment ya chinyamata ndi ku education. Kani mene mwani na pano ya employment unemployment ndi ndi chuma sizikuenda bwino. Andi nthawi imene ndimene mabwera kuzapanga mnali voko kwambiri munali number 1. Ndeti muzifunse sopano panopa zikuti bwanji panopa. Tukuziwa kuti simungayankhule nanso muli muti mutu uli momwemo moyankhulapo zijani. Remember ine nomwe ndamene mmasogolera munali kusogola kwambiri actives number 1 kusogolera nthawi ngati imeneyo. Mwalowa mboma mangoti chete pano. Of course munani ndasiya ndapaka litaya panga inde ndufulu wanu koma ngati munthu upanga ujeni upanga actives ndero ufuna kwafunira anthu zabwino kuti akhale pabwino pena pake. Neno mene zimaonekera mene munayankhulira nthawi ija isiraki mapanga imene cholinga sopano kuti niyo mumenye ufulu wanu kuti asogolera ndale akuoneni kuti nthawi ikakwana azawapasa ino dindo. Of course inakwaniritsidwa munapasidwa unduna nthawi imene ija ka undunaka mapanga zijani sindikuziwa actives imene. Conclusion yake ikutere ikuziwa kuti kumaguridwa na ndoro wina wache uku anthu akudandaula kuti mafama magurisa mochipa koma ena kumaza gura zinthu zimenezo mumtengo ya ikulu tikuti tiziganizira anthu ovutika kumamizi ma farmers. The conclusion yathu tikunena kuti ifeyo tinabwera ndipo tabweraso. Ngati kuti panopa
sikomaliza tufuna tikupempeni kuti ngati mufuna zotereza machitike tikamayamba tiyambe kuona kuti mwamba kusinda zinthu tikamayamba mawa tikufuna zinthu ziyambe kuoneka mkamati dialogue mkutifuna tikumane tikamati tikufuna president akalepo kapena minister azikalapo amene aja si milungu iyayi ndiyabale zimatheka pano kuti minister makhalapo president amakhalapo fani zimene munkapanga fight for nthawi imeneyo kuti azikhalapo anthu amene wawo panopa zimatheka kamakayenda anthu ena aja ndakayika ndithu ndife sitimayiwala imene tikuchokera ndi nthawi zonse zimene mmakanena kumbuyo kuti makhati tili nazo tinalemba ntchito tikupereka petition sikuti tinanena kuti tikazabwera after 90 days tizanena kuti mtsogoleri wa dziko lino ngati akwanisa kupanga implement 10 point demands tinanena kuti tizapempha kuti atule pansi udindo panakwandise mwalina kuti mtsogoleri ngati sakwanisa 10 point demand then atule pansi udindo komanso namvanso mtsogoleri akanena kuti angokhala zaka ziwiri ngati zinthu sizipanga improve azatula pansi udindo kumkhangati amene owonda amene mumayenda nawo nthawi iji kodi anatulapo pansi udindo nthawi imene sizikuyenda bwino anabwerapo pa radio kuti panonga monga amene anenera ino ndine munthu amene ndimasunga promise yanga panopa zinthu zandivuta nditule pansi udindo ndakayika ndithu remember unali number 1 most vocal actives nthawi imeneyo pano limomwemu wangokhala chete of course claim yakunena kuti nasiya ujeno actives ya zikumveka kapano zinthu zikuyenda zikuyendera David zimene tanena kuti chiganizo taticha sitinasinte tikunena abe kuti zichitike ngati sizichitika tikudziwa kuti parliament ikubwera posachedwa pa mtsogolo anthu afe tinavotera anthu ku parliament yaja tikati kumana nawo tizapempha kuti kodi kwirisani ntchito ya lamulo lichatimati imenti da izizi musaone kuti tikudana ndi wina aliyense chifukwa chatopa chifukwa tikulira lero tikumaliza tikufuna tiyatokoze Amalawi kubwera kwanu lero ndi chinthu chimene sitikadziwala andi atona amwalira kalekale akamatira mwana kumene aliliko akusekerera kuti sitinasiye Amalawi oti salabatira za dziko lawo ngakhale ena akufuna kuti zinthu zikale chotere ife sitilora kuti zikale chotere chachiwiri tipempha chinyamata onse makadeti ndiye naliwonse amene anabwera pano mwachita bwino ngati achinyamata simpulumutsa dzikoli ku mavuto amene tikumana nawo fotokozani pamenepo mwati achinyamata ngati sapulumutsa dziko mavuto amene akumana nawo dzikoli sizasintha nepano tafika pano mwati sizasintha eti komatu kukhangati niyo panopa muli mboma simunalipo munse dzikoli kuti lisinthetu komanso nanunso kukhangati ndina achinyamata chavuta ndi chani pa atsogoleri onse anabwera kuno kayandale ampingo tiyatokoza public affairs committee ampingo anayamba kale kutithandiza 1994 kuti tisinthe dziko lathu dakana lero ananena kuti pitirizani tigwirizana nanu kuti bwana mpingo kuterero tikunena atsogoleri azipani zosiyana-siyana anabwera pano tikutokozani kuti munabwera Malawi tuwatose panopa ndiyapempha vice chairperson a Human Rights Defenders Coalition a gift chairperson ndiye zinzathu kuti tiperekezane tikapereke chikalata chathu kwa president pasogolopo zikomo Malawi zikomo ya
Awapa timangokumbusana chabe kuti tione mene tachokera, imene tili panopo ndi mene tikufuna kupita kusogolo kuno, kuti kati muonesese kwambiri kumbuyo kuja ma actives ambiri amene anali vocal nthawi imeneyi kuyamba nthawi ya achina Bakiri kuzabwera achina Bingu nthawi ya amayi panaiso ma actives then ya Peter ndi anthu aja kuti zitangochitika kuti mbali imene amafuna iyo yawina then amangosowa lomwe amangopasidwa china chake. The same thing amene awanga tu uyuyu anali vocal nthawi yachani ya Peter Mtalika ndi HRDC. Pane HRDC panopa yangokhala chete, amangoyankhula amaita kuagwedesa kamakhala kakudya zichani kakudya sima yolimba kwambiri muno akanika panga digest mimba amaita kuagwedesa ndekena kwaye tiyankhulepo kuti zinthu sizimakhala choncho, koma nthawi imeneyo munali vocal ndi panopa chasintha ndi chani. Ndeno maganizo anga chaje ma actives ambiri amakhala ma actives kuti amakhala ndi zolinga zabwino za Malawi, ambiri amangomenyera ufulu wawo osati ufulu wa Malawi as such. Fananga ndi munthu umenyadi ufulu wa munthu amene akuvutika, nthawi zonse umakhala mbali ya munthu amene akuvutika. Koma ngati example ndi awo anasiya chairman wa HRDC kena akayambisa ka pressure group kawo, of course inali timing kuti alowe bwino kundale, sanafuna kungosiya chabe phapha, koma khangati ka pressure group kaja amangopembedzedwaso mmene mungati chauta, then kenako azipanga align himself ndi ndani ndi MCP nthawi imeneyo. Tonse alliance yawina ampasa udindo wa Minister of Unity, chimene amapanga only God knows, so awo ndi actives amene anali vocal nthawi imeneyo, amene anapangisa kuti amene ali panopa alawe mboma. Nde funso langa kwembe ujana kuti kodi actives amene timakhala nawo amamenyadi ufulu wa Malawi olomwe amazimenyera ufulu wawo. Koma amene timaonera ine sindikuziwa, ine mupanga comment ku ma comments umene mmaonera ma actives. Kwa ine molanga ma actives ambiri amangomenyera ufulu wawo, zawozo zikangoyenda asamba mmanja kwawo ndi kwabwino. Activism imakhanga chabe ngati platform kuti aziwike kwa maujeni asogolera andale amene akhoza kukhala ka president kana kuti aziwike. Ndale akangoziwika maziwa andale amamutenga munthu uja kuti amseke pakamwa, koma munthu uja samakhala ndi plan kale kuti the idea is kuti aziwike. Zosekedwa pakamwa alibe nazo ntchito, kamangofuna kuti aziwike nayenso atani asambepo mmanja. Living example ndi Tembo, anali vocal nthawi imeneyi tonse alliance yawina ampasa zimene amafuna kwa iti. Pana HRDC yonse tonse alliance anangoipanga dismantle, anangotengamo onse amene amavutavuta nkwatumiza mwa embassy amsiyamo ndani uyu amnalipo panoyo, nayenso mungokhala chete amaita kumuzusa kuti ayankhulako pano amaita kumuzusa. So nzovuta apaki ndi awo azibusa ali quiet. Mukati muyang'ana wa opposition DPP ndi angokunthana khokha, ma leader of opposition awiri kandi atatu pa siziziwika. So ndi Malawi amene tili nayo muno. So kunena chilungamo ma actives ambiri amapanga activism chifukwa cha zolinga zawo for their own personal gains, osati kuti athandize anthu as such. Amene wanachabe maganizo anga, ngati nomwe maganizo anu mukhoza kupanga comment. Koma kumbukira nthawi zonse kumaonera Malawi wathu, panga subscribe, panga share. Zikomo.